So, what's up baby people? Balik lagi bersama gua ARP Channel. So, hari ini gua kedatangan barang yang gua tunggu-tunggu. Semalam deh, bukan sekarang. Oke, tapi gak apa-apa. Gua akan membuka sekarang untuk para ARP Squad sekalian. Apa itu? Mari kita lihat sekarang. Beneran. Tripod baru. Oke. Ini gua beli di sebuah toko online lah. Kalian pasti tahu kalau mau beli barang di mana. Oke, langsung aja daripada lama-lama, mari kita buka ini barangnya. Di dalamnya. Nah, kan ada surat. Sebelum buka barangnya. Dan ini gua perjelas. Ini tuh panjangnya melebihi dari tripod yang gua pakai. Ini kalian bisa lihat di sini. Dan gua beli mereknya ini. Oke, Takara, boleh kontak. Saya ituin barang Anda nih. Boleh kontak kalau mau itu. Oke, saya buang. Dan kita dapat surat. Oke, gak masalah. Yang penting gua bersemangat untuk membuat video untuk kalian semua. Oke, di sini ada surat. Suratnya itu tentang. Oke, penting. Oke, ini dia tripodnya. Dapat tas tuh. Kalian bisa baca lah. Oke, kontak sekarang Takara. Mantap. Oke, kita buka. Tasnya juga lain, dan ini lebih gede dan bisa lebih di bawah. Karena ini khusus para multimedia yang kerja, oke, bikin film gitulah. Dan ini yang dipakai para YouTubers, oke. Mantul, mantul. Kalian kalau nggak lihat kelihatan. Di sini. Ini adalah barangnya. Oke, ini barangnya. Kalian bisa lihat sendiri. Ini ada tutupnya kayak gini. Oke. Dan ini lebih tebal juga. Dan dikasih ginian. Nah, kalau tripod yang satu lagi nggak dapat guys. Dan coba kita hadirin. Mantul guys. Mantul. Dan di sini udah dilengkapi. Kayak pokoknya ini kayak yang bikin film-film. Dan ini pakai tripodnya nih. Ini oke. Langsung aja kita buka ini sininya. Kita buka dan tuh, look at. Dan lebih mantap gitu. Oke. Dan untuk panjangnya sampai segini, dan untuk memanjangkan ininya itu ada di sini, diputer. Oke, cukup. Nah, seginilah panjangnya. Ini untuk pendeknya, dan ada nilai plusnya. Itu bisa diambil kayak gini, jadi gampang dibawa kemana-mana. Oke. Enak, ada bekal pegangan tangannya. Dan di sini ada gak penting. Oke. Mantap Takara. Nah, itulah tadi gua unboxing. Ini dia unboxing ini dan juga mereviewnya. Mantap lah pokoknya. Jadi saran saya rekomendasikan ini karena ini
tinggi juga. Tuh. Mantap, kalian bisa lihat sendirilah. Ya pokoknya belilah. Gak mahal kok, cuman 167. Oke, gak mahal. Kalian kalau beli ini gak nyesel pokoknya. Oke, Takara langsung aja hubungin. Oke, kalau kita kerja sama gitu. Oke, sekian dulu video dari gua. Dan besok gua akan mereview. Ya, mereview apa? Oke, stay tune aja. Oke, saya Ahmad Sri pertama. Thanks for watching. Peace out.